Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman mahasiswa, kali ini kita berjumpa pada sesi 3. Sebelum masuk pada tutorial sesi 3, saya ingin mengingatkan bahwa pada sesi 2 kita sudah belajar tentang teori perkembangan manusia. Pada sesi 3, kita akan melanjutkan materi perkuliahan kita tentang teori perkembangan kognitif dari perspektif sosial budaya dan proses informasi. Materi ini bisa Anda baca pada buku materi pokok modul 2 halaman 2.3 sampai dengan halaman 3.32. Selamat belajar, sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.